Вторая часть. День. Сағат неше? Сколько времени? Рассмотрим дословный перевод первого примера на казахском языке. Сағат күндізгі тура 12. Первое слово Сағат переводится дословно часов. Второе слово күндізгі дня. Третье слово тура ровно. Четвертое слово 12. 12. Получается перевод на русский язык ровно 12 часов дня. Сағат күндізгі тура 1. Сағат күндізгі тура 2. Сағат күндізгі тура 3. Сағат күндізгі тура 4. Сағат күндізгі тура 5. Вопрос: Сағат нешеде? во сколько, какое время? Рассмотрим дословный перевод первого примера на казахском языке. Сағат күндізгі 12-де. Первое слово Сағат дословно переводится часов. Второе слово күндізгі дня. Третье слово 12-де. в 12. Получается дословный перевод в 12 часов дня. Сағат күндізгі 1-де. Сағат күндізгі 2-де. Сағат күндізгі 3-те. Сағат күндізгі 4-те. Сағат күндізгі 5-те. Рассмотрим преобразование начальной формы глагола в форму будущего времени. Для этого рассмотрим начальную форму глагола, которая всегда оканчивается на суффикс «у». Для того, чтобы начальная форма преобразовалась в форму будущего времени, необходимо сделать следующее. Первое – отсечь суффикс «у», затем присоединить суффиксы времени, такие как А, И, Е. После этого сразу присоединить личное окончание глагола. Д, Д. Рассмотрим пример. Глагол бару оканчивается на суффикс «у». Отсекаем суффикс «у», присоединяем суффикс времени, А, затем присоединяем личное окончание. Д, Получается глагол барады. Ол ертең барады. Ол ертең сұрайды. Ол ертең келеді. единственное число. Личное окончание у глаголов в переходно-будущем времени. Мен барамын. Я пойду, Мен келемін. я приду, Сен барасың. ты пойдешь, Сен келесің. ты придешь, Сіз барасыз. вы пойдете, Сіз келесіз. вы придете, Ол барады. он пойдет, Ол келеді. он придет. Множественное число. Личное окончание у глаголов в переходно-будущем времени. Біз барамыз. Мы что сделаем? Мы пойдем. Біз келеміз. Мы что сделаем? Мы придем. Сендер барасыңдар. Вы пойдете. Сендер келесіңдер. Вы придете. Сіздер барасыздар. Вы пойдете. Сіздер келесіздер. Вы придете. Олар барады. Они пойдут. Олар келеді. Они придут. Личное окончание у глаголов в переходно-настоящем времени и переходно-будущем времени одинаковы. Чтобы определить, в каком времени находится глагол, нам подсказывают специальные слова, такие как Қазір, күнде, ертең. Рассмотрим примеры.
Мен қазір оқимын. Я сейчас читаю. Мен ертең оқимын. Я завтра почитаю. Мен күнде жұмыс жасаймын. Я каждый день работаю. Мен ертең жұмыс жасаймын. Я завтра поработаю. Біз қазір киноға барамыз. Мы сейчас идем в кино. Біз ертең киноға барамыз. Мы завтра пойдем в кино. Олар күнде асханаға барады. Они каждый день ходят в столовую. Олар ертең асханаға барады. Они завтра пойдут в столовую. Айжан күнде кездеседі. Айжан каждый день встречается. Айжан ертең кездеседі. Айжан завтра встретится. По учебнику выполните задание «Проверь себя», затем письменно выполните 7 заданий, домашнее задание и выучите новые казахские слова и выражения по теме измерения времени в казахском мировоззрении.